ga ladawn jaw chyeju shakawn ai, anhte yawng hta chyinghkai kawa ni nga ai, kawa hpuna ni, kawa hpung hpung nga ai, nkau mi, kanu rai timung, kawa lit hpe pru hkam ai kanu ni, tinang a dinghku, tinang a nawku hpung, tinang a amyu shawng lam e kawa aya, kawa masin hpe pru hkai nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang wa shaman ya u ga, grau nna anhte hpe jaw ai chyinghkai kawa ni hpe, Karai Kasang matut na shaman ya u ga, shawng lam, shawng lam chyeju shakawn lu ai re. ကျွန်တော်တို့ ဖခင်များနေ့အတွက် အထူးချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့အားလုံးက ဖခင်ရှိကြတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကောင်းချီးပေးတဲ့ ဖခင်တွေ၊ ဝိညာဉ်ရေးရာ ယုံကြည်ခြင်းမှာ သက်တာမှာ ကျွန်တော်တို့ကို တိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးအောင် လမ်းပြပို့ဆောင်ပေးတဲ့ ဖခင်များကို ကျွန်တော် ပထမဆုံး နှုတ်ခွန်းဆက်ရင်းနဲ့ ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ နှုတ်ကပတ်တော် ဖတ်ကြားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆာလံ 103:13-14၊ Shakawn Hkawng 103, kaji 13, 14 hpe shawng hti ga. Kawa gaw kasha ni hpe matsan dum lama ai zawn, Yehowa gaw shi hpe hkrit kamyin ai ni hpe matsan dum nga ai. Anhte a hkum sawt hpe shi chye ya nga ai. Anhte ga nhpu rai nga ai hpe shi dum ya nga ai. Ya ga shaka ni nan kaw lawm ai. Ga hti ga, Yaku a shagun na laika, daw kaba 1, kaji 17, kaja ai kumhpaw nlang hte hte hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw ntsa de na rai nga ai hte, nhtoi hkum na Kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, shi hta e gale galau re ai hte, kayi kaye ai shinglet rawng nga lu ai rai, hpyi a ma nga ai. Wa Karai Kasang e, anhte na la lu ai mungga hte maren rai ni, anhte hpe daw hpung daw nu hku na, anhte a makam masham hta e, Madu hpe chye chyang wa lu na matu mung, anhte a dinghku, anhte dinghkrai sak hkrung lam, anhte nawku hpung, anhte myu sha lam, anhte mungdan ngu na nga pra wa lu na lam hta e, shingran hte ningmu hte shawng lam hta makam masham hte lu ting ting nna, anhte hpe nye shinglam rawng an wa ai, anhte chyinghkai kawa ni hpe madu chyeju jaw ga ai. Dai ni Madu a mungga hte rau, anhte chyinghkai kawa ni a matu sha n rai, anhte langai ga ai zawn kawa ni a masin hte, tinang a man ang ai daw jau lam hta, lit la gun hpai daw jau ap hkawm sa wa lu ai chyeju langai ga lu la u ga, ndai mungga hpe wa jai lang akyu sharawt let chyeju jaw la ya rit nna, anhte hpe tsawra matsan dum ai sagu dan wa kaba, Madu Yesu a mying ningsang hta chyeju shakawn hkungga lam ap kau ga, chyeju dum wa Karai Kasang e. Amen. Anhte mungga hpe ngai hku na jaw la ai, ndai mungga gaw daw hpung daw nu lai ai kawa ngu ai e. Ndai chyum laika hpe anhte yu shaloi, mi sha hti mat wa chyum laika lahkawng hta, kawa ngu ai gaw kasha ni hpe chye ai. Shanhte matsan dum ai, shaloi, hpa baw na matsan dum ai ta, kawa gaw kasha ni hpe matsan dum ai, hpa baw majaw. Anhte a hkum sawt hpe shi chye ya nga ai. Karai Kasang anhte hpe matsan dum ai gaw, shi anhte kaning re ai hpe chye, anhte gawng ya hpe mung shi chye, kaning re gaw kaning re chye gaw hpe chye na, hkum sawt ga yun hpe chye na, shi gara hku daw jau, gara hku anhte hpe shadim sharai na, tsawra matsan dum na hpe chye na zawn, ndai chyum mungga hpe yu shaloi Karai Kasang gaw anhte hpe mara tam ai, gara hku tsawra na, gara hku lam woi na, gara hku akyu jaw na, ngu hpe sha yu ai Karai Kasang re ngu hpe madat yu ai. Ning sha Yaku laika daw kaba 1, kaji 17 kaw hti shaloi mung, hkum tsup ai kumhpa, chye kumhpaw, kumhpa mahkra gaw kayin kaye nga ai Karai Kasang nga ai, shaloi. Dai hpe wa lachyum, lachyum ni shaloi gaw, mungkan ga hta anhte lu la ai, anhte kawa ni gaw, sep kawp tsa lam shadang latsa hta, ngai kaw na gaw, hkum tsup ai hku n nga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte, tinang a kashu kasha ni hpe, nawku hpung myu sha lam shagu hta, dai kawa dai ni gaw, Karai Kasang a tsawra ai hte, shi hpan dan hpan da ai kashu kasha ni hpe matsan dum tsawra ai zawn, Shi gara hku chyeju jaw na, gara hku daw jau na, gara hku pat ba na, sharawt na, gara galoi mung, chyeju hte lam la rai sai re. Dai zawn, kawa ni hpe anhte tai lu na matu mung, paw hku wa na matu mung, anhte nta de akyu ara hkap la na matu, na garan lu hku re. ကျွန်တော်တို့ကို ကျေးဇူးပြုတဲ့ ဖခင် ပြည့်စုံတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ် မဟုတ်ကြဘူး။ သို့သော်လည်းပဲ ကျမ်းစာမှာ ကြည့်တဲ့အခါမှာ အလင်းကနေ သက်ရောက်တဲ့ ဆုကျေးဇူးအားလုံးမှာ ပြည့်စုံတယ်ဆိုတာ အဲ့ဒါ ဖဘုရားက လာတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဖခင်များဟာ ဖဘုရားရဲ့ ကိုယ်စားပြု ပုံဆောင်မှုတွေကို ဖော်ပြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ဟာ မိမိရဲ့ သက်ဆိုင်ရာ သားသမီးများမှာ ဘုရားအပ်နှံထားတဲ့ ကိုယ့်ရဲ့ မျက်မှောက်မှာ အပ်နှံထားတဲ့ အမှုတွေမှာ ကျွန်တော်တို့ ဖခင်ရဲ့ ကျေးဇူးပြုတဲ့ သက်တာနဲ့ ကျေးဇူးပြုသော ပုဂ္ဂိုလ်များ၊ မစသော ပုဂ္ဂိုလ်များ၊ တည်ဆောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်များ ဖြစ်ဖို့ လိုတယ်ဆိုတာကိုလည်း ကျမ်းစာအရ ခံယူနိုင်ပါတယ်။ Dai gaw ya, nambat langai hku na anhte daw hkum daw nu nga ai ngu shaloi, Jinghpaw dictionary hpe ngu shaloi, daw hkum daw nu gaw dum nta gap yang, grai kaba nta gap wa yang, anhte daw hkum daw nu gaw hkyak ai shadaw kaba rai nga ai. Dai shadaw kaba she lapa ni, shamyet shadat ra ni mahkra shamyet na, jum na, noi na, nga gap wa, dai daw nu, dai daw yang, dai dum nta gap ai. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte a dinghku hpe e, dinghkrai hpe e, nawku hpung hpe e, amyu hpe e, gara hku woi galu kaba sa wa na, gara hku yaw shada na, amyu hpe galaw sa wa shaloi, Karai Kasang myit jaw da ai, kawa aya dat lu ai kawa ni hte kawa masin hte daw jau ai ni yawng hkam la nga ai langai gaw, nambat langai, anhte hpe Karai Kasang, nambat langai hku na, hkan sa ra mahkrun de, hpa kaning re hpe galaw ra, hpa hpe hkan sa ra, hpa hpe galaw ra hte, ding ding ajang na, mu mada da na, zinlung woi awn chye ai kawa ni hpe anhte lu la na matu, anhte ahkyak ai. Dai zawn kawa ni nga ai ahkyak ai. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဘဝသက်တာမှာ ကျွန်တော်တို့ တစ်ဦးချင်းရဲ့ သက်တာမှာသော်လည်းကောင်း၊ အိမ်ထောင်စုမှာသော်လည်းကောင်း၊ သင်းတော်မှာသော်လည်းကောင်း၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သက်တာမှာ ကျွန်တော်တို့ လုပ်တဲ့ လုပ်အပ်တဲ့အရာ၊ ရှိသင့်ရှိအပ်တဲ့အရာ၊ ဖြစ်ရမယ့်အရာကို လက်တွေ့ကျကျနဲ့ တကယ်ပဲ ဖော်ပြပြီးတော့ ဦးဆောင်သွားမယ့် ဖခင်များ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သက်တာမှာ၊ မိသားစုတွေမှာ၊ အသင်းတော်တွေမှာ၊ နိုင်ငံမှာ လိုအပ်တယ်ဆိုတာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ Rai gaw, langai hkawhkam labau lai ga gaw, 12, kaji 32 hti yu shaloi, Yisha ngu, Yisha ngu ai amyu masha ni hpe mu ai. Israela ni hta amyu lamu 12, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hta Jinghpaw, Garo, Asi, Dashi, Lungwang, Lisu ngu na nga ai. Amyu lamu 12 kaw na, nambat jahku ngu ai kasha amyu rai nga ai. Yisha ngu ai, Jinghpaw gaw Yisha. Ndai amyu ni, ndai ni gaw kaning re ai, dan hta nga pra wa ta nga yang, Dawi hte Shawlu ni gasat hkrat ai. Dawi gaw hkawhkam tai na matu kata la sai, ndai hkawhkam tai shi, Shawlu gaw hkawhkam tai nga ahkying hta, Dawi a amyu, Yuda amyu hte lamu 11 hte, Shawlu hkawhkam a amyu Benjamin amyu ni, Pawlu a amyu, Pawlu gaw Benjamin amyu na rai nga ai. Ndai Benjamin amyu ni majan byin ai, gasat hkrat ai. Anhte amyu ni, amyu ni, hpung na, hpung na, a ning, shamyit hkrat, gasat hkrat ai, ten hta e, nambat langai, n hkrum n ra ai majaw, hka ra, htum mat, si wa, hka, dinghku langai hte langai hkra hkrat mat lu ai, mare langai hte langai hkra hkrat mat lu ai, bra mat ai. ကျွန်တော် ကျမ်းစာထဲမှာ ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဓမ္မရာဇဝင်ချုပ် အခန်းကြီး၊ ပထမဆုံး ဓမ္မရာဇဝင်ချုပ် အခန်းကြီး 12 အငယ် 31 မှာ ဣသခါလို့ခေါ်တဲ့ အမျိုးသားနှစ်ယောက်က ကာလအချိန်ကို ပိုင်းခြားတတ်ပြီးတော့ ဘာလုပ်သင့်တယ်ဆိုတာကို အကြံပေးပြီးတော့ ကွဲပြားခြားနားပြီးတော့ ရှောလုဘက်ကို လိုက်တဲ့ လူမျိုးစုတွေ၊ ဒါဝိဒ်ဘက်ကို လိုက်တဲ့ လူမျိုးစု ကွဲပြားနေတဲ့ လူမျိုးစုတွေကို အတူတကွ ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ လက်တွဲပြီးတော့ ကြီးမားတဲ့၊ အင်မတန်မှ ခိုင်မာတောင့်တင်းတဲ့ အစ္စရေးနိုင်ငံတော် တည်ထောင်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ ဒါဝိဒ်ရဲ့နောက်ကိုပဲ လိုက်ရမယ်။ Shawlu hte wa mi hpyit ai da jau, Dawi gaw mying ten mi gaw, Dawi e nau ma, alaw, hpaya gaw kup ai mi gaw, ji ma de dai na gaw hpyit la ya me, sade, panya gaw, pri pri yin wa zawn, a jam pri de, kup gaw, na ya ji. ဤတခါ လူမျိုးနီ လူမျိုး ဤတခါ အမျိုးသားနိုင်ငံ ဒီဖခင် ဒီကဲ့သို့ ဤကဲ့သို့သော ဉာဏ်ပညာကို ရပြီးတော့ ပိုင်းခြားနားလည်တဲ့ ဖခင်တွေ ယနေ့ အသင်းတော်မှာ ယနေ့ အိမ်ထောင်မှာ ယနေ့ နိုင်ငံမှာ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ အမျိုးသားရေးရာမှာ ဘုရားရဲ့ အလိုကို ပိုင်းခြားပြီးတော့ ရဲရင့်စွာ ဒါဟာ ဘုရားရဲ့ ကြိုက်တဲ့အလုပ် ဒါကို လုပ်ကို လုပ်ရတယ် ဒီနောက်ကို လိုက်ရတယ်ဆိုပြီးတော့ ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးတော့ လုံးဝ ပိုင်းခြားပြီးတော့ ရဲဝံ့စွာနဲ့ ပြတ်သားစွာနဲ့ အကြံပြုပြီးတော့ ဦးဆောင်နိုင်တဲ့ ဖခင်ကို ကောင်းကောင်းပါအတွက် ဆုတောင်းပေးပါ။ Dai ni ndai kawa ai ni gaw, galaw ging ai hpe galaw, Israela amyu masha ni, Dawi nta, Shawlu nta hta garan gap hkat nat hkat, amyu myu si htum mat wa shaloi, ndai amyu masha lahkawng tsa gaw hpa mu da ma yang, Shawlu a hpa hkan lam na kun, Dawi a hpa hpyi hkan lam na kun, anhte kam ai Shawlu mung si mat sai wa ya, Dawi hpe gaw kam ai na kun ma shi re wa, rai na, ung ang wa nga ai hpe, Dawi a hpang hkan nang na yawng, Dawi hpe tingnyang hta shatai na, hkawhkam shatai na, Israela amyu lamu 12 rau sha, hkrum ra, rau sha, nawku rau sha, daw jau rau sha, magam bungli hta shang lawm daw jau ap na, hkyik hkam ai Israela mung nan, Israela amyu sha ni na, rawt madu ba wa na matu, hpaji jaw ai kawa, masha lahkawng tsa. Ndai hpe Yisahka amyu na lakum masha ni rai lahkawng tsa. Yisahka ngu ai gaw, Yaku a kasha, nambat jahku kasha, Lea a kasha. Yisahka ngu ai lachyum gaw, chyeju kumhpa. Dai ni chyeju kumhpa hpe gun sa, chyeju kumhpa de mahtang woi shayaw ai, chyeju kumhpa de mahtang woi shadu wa ai, ningmu shaw ai, woi awn ai, hpaji jaw ai, kawa ni anhte a nawku hpung hta ahkyak ahkyak ra ai. Anhte Wunpawng myu sha ni hta ya jang ahkyak ahkyak ra ai. Dai ni kawa ni hpaji shaw shut yang, kawa ni a ningmu shut mat yang, woi awn nga ai anhte ni shut mat yang, nawku hpung lam hta rai na, myu sha lam hta rai na, daw jau lam hta rai na, ayai aya, dum lu dum ra, shut ningsa, ninghkut ningmatsa hkying mi, mat wa na dai gaw, htum wa na dai gaw, dai gaw, Yisahka a masha lahkawng tsa gaw, gwi gwi Dawi hpe sharawt na, hkawhkam shatai na, myit sharawt na yawng myit hkrum ai hte, Israela mungdan ngu na, galu kaba wa ai mungdan rai wa ai. Dai ni anhte dawdan ningmu shai ai, n shai mat na matu, anhte a kawa ni makam hta matut na nga ga, ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဖခင်တွေ လမ်းပြဦးဆောင်ပြီး လုပ်သင့်လုပ်အပ်တဲ့အရာကို ရဲဝံ့စွာ ပြတ်သားစွာနဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် သမ္မာတရားအားဖြင့် ပိုင်းခြားပြီးတော့ ဆုံးဖြတ်သင့်တာကို ဆုံးဖြတ်ပြီးတော့ လုပ်သင့်တာကို လုပ်ဖို့၊ ဆောင်ရွက်သင့်တာကို ဆောင်ရွက်ဖို့ ရဲဝံ့ပြတ်သားစွာ သမ္မာတရားအားဖြင့် ဖွင့်ပြပြီးတော့ လမ်းပြနေတဲ့ ဖခင်များ မရှိခဲ့တော့ဘူး။ အသင်းတော်မှာ မရှိခဲ့တော့ဘူး။ နိုင်ငံတော်အစိုးရမှာ မရှိခဲ့တော့ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ပျက်စီးဆုံးရှုံးဖြစ်တယ်ဆိုတော့ သတိရဆင်ခြင်ကြရအောင်။ နံပါတ် 2 အချက်၊ ကျွန်တော်တို့ ရူပါရုံနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက်ပြီးတော့ အသက်ရှင်ပြီးတော့ ဦးဆောင်တဲ့ ဖခင်များ ပေါ်ပေါက်လာဖို့ ကျေးဇူးပြုဖို့ ကျွန်တော် ဆက်ပြီးတော့ ဆုတောင်းပေးပါမယ်။ နံပါတ် 1 ကတော့ dai zawn re dawdan na galaw ra hpe chye sai nga yang, dai hte, dai mahkrun hta sa wa hkra, shingran hte matut na woi lahkam sa wa, matsun ai lam woi kawa ni hpe anhte ra nga ai. Dai ni dai zawn re kawa ni anhte hta nga ai, ban chyu da nga ai. Anhte Wunpawng myu sha ni kaning rai, kaning re Wunpawng myu sha ni tai wa ai, kaning re nawku hpung masha ni tai wa ai, kaning re sakun lam hta daw jau ai, kaning hku nga kau na ngu hpe masing jahkrat ai, dawdan ai, kawa ni dawdan ai majaw dai ni anhte nga nga ai. Dai ni anhte shut mat ai, n mai. ကျွန်တော် ဖခင်များ လွန်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာ သူတို့ဟာ ကျွန်တော်တို့ လုပ်သင့်လုပ်အပ်တာတွေကို သူတို့ ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးတော့ ပြတ်သားစွာ ဦးဆောင်ပြီးတော့ သူတို့ဟာ ဆက်လက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လို ခရီးသွားရမယ်၊ ဘယ်လို ဆက်လျှောက်သွားရမယ်၊ ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ အကောင်အထည်ဖော်ရမယ်ဆိုတာ လမ်းစဉ်တော့ မဟုတ်ဘူး။ ညွှန်ကြားပြီးတော့ လက်တွေ့ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ဦးဆောင်သွားတဲ့ ဖခင်များရဲ့ကြောင့် ကျွန် ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ့ ဒီနေရာမှာ ဒီလို ဝတ်ပြုနိုင်တယ်၊ ဒီလို အသက်ရှင်နိုင်တယ်၊ ဒီလို စားသောက်နိုင်တယ်၊ ဒါ ဖခင်များ၊ ဒီလို မျှော်လင့်ချက်နဲ့ ရူပါရုံနဲ့ အသက်ရှင်တဲ့ ဖခင်များကြောင့် ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ ခွန်အားယူဖို့ လိုပါတယ်။ အသက်ဆက်တဲ့ဘဝနဲ့ ရှင်သန်တဲ့ သတ္တုအလောင်းက မစွန့်ပါတော့ဘူး။ ခပ်တိုင်း တော်တန်တိုင်း မစွန့်နိုင်တဲ့ ကြောက်မစွန့်တာ ယောသပ်။ ယောသပ် shi si wa na hkra, hpa ba da. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 50, 24, 25 dat. Yawsep gaw shi a kahpu kanau ni hpe shaga la ai, kaja wa teng teng Karai Kasang gaw, anhte hpe sa kawan wa na nhtoi du na ra ai. Abraham, Isak, Yaku hpe dagam da ai mungdan de woi wa na re. Karai Kasang kawan kaw wa shaloi, ngai si mat timung, nye a n-gun n-ra hpe ndai Egutu mung gaw hkum lup kau da, hkum bang kau da, nye a n-gun n-ra ni hpe nanhte la lu wa na rai myit dai, nga na, Israela kashu kasha ni hpe dagam shangun ai. Ningpawt Ninghpang 50, 24, 25, anhte kawa ni a ga rai hkyan shaman ai ga ningmu hte tsan tsan, ya ngai gaw, nawng n mung jaw lit da sat, ani mung, woi mung, distant. Ndai anhte makam ningmu n nga ai kawa rai wa yang, anhte kashu kasha ni gara hku nga kau wa na hku, gara hku asak hkrung wa na hku, shaning 50 ning hta, shaning 100 ning hta, gara hku rai wa na hku n mu. Ani sha mung, dai ni dai hku sha asak hkrung wa na chyawm, Yawsep, shi n myit mada sha, Egutu mungdan de du nna, amyu ting Egutu mungdan kaw nga ga nna, lu su nga mu nga ai timung, mayam wa yam na, kaning rai nna, ndai mungdan hta gade hpyi tim, gade pyaw tim, ndai kaw n mai nga, lani mi Karai Kasang jaw na mungdan, Hkanan mung, Israela mung ngu lu na ai. Dai mung kaw she, Yaku hpe, kawa Yaku hpe lup da ai, Abraham hpe lup da ai, lup gaw, nye a nra hpe wa la lu, mungdan lu na, kadun tsun da ai. Shanglawt lu na, mungdan lu na hpe wa tsun da ai. Lamu ga, ahkaw ahkang, awng dam ahkaw ahkang hte nga pra ai amyu ni rai wa na re ngu hpe mung, tau hkrau, matsun da ai wa ni re. Dai hpe mu shaloi, kamsham ai hte Yawsep gaw prat htum wa ai. Israela kashu kasha ni pru wa na, tsun jahprang da nna, shi a nra la lu wa na, matsun da ai. Shi si hte rau, ga gaw n jahkrat, daku kaw sha nga ga, ga gaw n jahkrat kau da ai. Re hte pru wa shana hta, mahtau dum nna, Egutu mung na pru wa shaloi, mayam na pru wa hte nambat langai, Mawshe matut hkan ai. Kawa Yawsep matsun ai. Shumshi shumsha bat Mawshe dai hpe hkan ai. Grai n rau n rau, n di na law, matsun da hte maren, Yawsep Israela kashu kasha ni hpe grai grai nga nna, Karai Kasang nanhte hpe kaja wa teng teng kawan katsan, kawan katsan wa ai shaloi, nye a n-gun nra hpe ndai mung na nanhte la wa na myit dai, nga na dagam shangun wu ai majaw, Mawshe gaw shi a n-gun nra hpe shi hte rau la lu wa ai. Roma laika daw ba 13, 19. Shaning 40 ning dang kaw kayin hkawm nga timung, grai pru mat sai naw, dai kaw she pyaw saga law, Egutu mung kaw she na mat saga, saga htang saga nna, matut nna, tin nna, mungdan, Hkanan mung de du hkra, Yawshu hpe bai ap ai, ndai nra hpe ap ai. Israela kashu kasha ni gaw Egutu mung na la wa Yawsep a nra hpe Shekem a kawa, Hamura a kasha ni, Yaku gumhpraw lap 100 hte mali la ai Shekem mare a ginwang na ga dachyawk hta wa lu mi ai. Dai gaw Yawsep a kashu kasha ni hte amyu a sali mu ni rai nga ai, Yawshu laika 24, 32. Ndai hpe yu shaloi, kawa ni matsun yang, a gaw le, kaji kawa ni matsun yang, kasha, kasha ban ni matsun yang, kashu ban, kashu ban ni matsun yang, shumshi shumsha ban hkan. Dai ni anhte manau nau ai, anhte du hkan nau ai, anhte kaji wa ni nau ai majaw, anhte naw hku hkre sha ai, naw hku sha ai, anhte kaji wa sha ai majaw, anhte ning e gawk mai gawk sha, n kaja mung, n kaja, kaja mung kaja. Dai majaw dai ni, ningmu shingran hte galaw ra hpe galaw na matu, kaja hpe hkan na matu, ningmu kaja hte anhte hpe hpaw dan sai, hpyan dan sai re nga yang, anhte kashu kasha ni gaw hkat sa. Dai majaw mungga hta gaw nga da nga yang, nanhte hpe prat htum hkra woi mai wa sai, nanhte kaji kawa ni hpe dum mu. Shanhte prat htum hkra hku asak hkrung wa, hpa baw galaw sa wa, gara hku daw jau wa hpe hkan sumru, nga ga. Jahtum Israela ni Hkanan mung de du sai, mayam ya mat wa, Muslim ni gaw bai mayam ya mat wa, English gaw mayam ya mat wa, 1948 ning hta, May shata 14 hta hpa ai, Israel shang wa ai. Dai ni, Yawsep a nra, Egypt, Israel kaw naw nga ai. Dai hpe Israel hkyen la ni, dai ni hpa sin nga ai. America, Israel hkyen la ni sha ndai, tara mung na sin nga ai. N mai hkra. Lup dai sha ring nga ai. Mahtau dung na sharawt la nhtoi hta, Israela mungdan kaw na Yawsep dung nga ai. Israela mungdan Yerusalem mare kaba mare majung kabai nga ai. Shing lam hte hkap wa, dai ni mungkan ga na kawa tai ni gaw, dai ni jahun palawng jahun, maw ndai sha, maw ndai lu, ngu ai jaw ai madang hta sha n rai. Htawm hpang htan hta na, anhte kashu kasha ni sumsing lamu mungdan de wa na matu mung matsun yu ra ai, ningmu mu ra ai. Gara hku nga hkra na, gara hku na, rawt jat lu kaba wa ra ai. Awm dawt hkaw hkang hte rawt wa, lawt wa, amyu ni tai wa lu ai. Grai hpe n dut n dang daw jau na mungkan hta, masha amyu a lagaw lahkam hte n hpang hkat ai sha, hkan nang na rawt jat lu kaba wa na matu, ningmu shingran hte woi matsun da ai kawa ni, nanhte tai la ai. ကျွန်တော်တို့ပြရနိုင်တယ်။ ဖခင်များဟာ ရင့်ရင့်သီးသီး လုပ်ဆောင်သင့်တာကို ပညာရှိတဲ့ ဣသခါလူမျိုး နေရာကဲ့သို့ ဆောင်ရွက်ဖော်ပြသွားတဲ့အခါ အဲ့ဒီရူပါရုံအတိုင်း အဲ့ဒီဖွင့်ပြချက်အတိုင်း အကောင်အထည်ဖော်ဖို့ ရင့်ရင့်စွာ ပြတ်သားစွာ ဖခင်ကနေ အဖိုးကနေ ဖခင်၊ ဖခင်သားသမီးကနေ မြေး၊ မြေးကနေ မြေးမြစ်တီတွတ် ဘာခေါ်လဲ အဲ့ဒါ great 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 grandchildren တွေကအစ ဒီပုံစံ၊ ဒီလိုဝတ်ရမယ်၊ ဒီလိုနေရမယ်၊ ဒီလိုဝတ်ပြုရမယ်၊ ဒီလိုကိုးကွယ်ရမယ်။ ယောသပ်ဟာ အဲဂုတ္တုပြည်မှာ ဘုရင်ရဲ့လက်ထောက်ဖြစ်တယ်။ ကြိုက်တဲ့နေရာမှာ သူနေလို့ရတယ်။ သူသေခါနီးမှာ ကြိုက်တဲ့နေရာမှာ လက်ညှိုးထိုး မြှုပ်နှံလို့ရတယ်။ အာဇာနည်သင်္ချိုင်းကုန်းမှာလည်း သူမြှုပ်နှံခွင့်ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူမသွားဘူး။ ငါသေသွားတဲ့အခါမှာ ငါ့ရဲ့ဖခင်ယာကုပ်အဘိုးတွေ မြှုပ်နှံထားတဲ့ ခါနန်ပြည်မှာပဲ ငါ့ကိုမြှုပ်။ အဲ့ဒီနေရာမှာပဲ ငါ့ရဲ့အရိုးကိုပဲ သွားပြီးယူသွားရမယ်။ ဘုရားသခင်ဟာ တစ်နေ့ကျရင် မင်းတို့ကို ကြည့်ရှုလာမယ်။ တကယ်ပဲ သူဆုံးသွားတဲ့အခါမှာ မြေကြီးထဲမှာမြှုပ်၊ ဇလားထဲမှာထားတယ်။ အချက်။ ဒုတိယအချက်၊ မောရှေထွက်ခွာတဲ့ည၊ အင်မတန်မှခက်ခဲပင်ပန်းပြီးတော့ အလုပ်များနေပေမဲ့ ထပ်ခါတလဲလဲမှာထားတဲ့အတွက်ကြောင့်၊ ကျိန်ပြီးမှာထားတဲ့စကားကြောင့် မင်း ဘာဖြစ်သွားလဲ။ မောရှေက နှစ်ပေါင်း 400 ကျော် ထွက်လာကျမ်း 13 ငယ် 19 မှာ မောရှေဟာ သူနဲ့တစ်ပါတည်းပဲ ယောသပ်ရဲ့အလောင်း အရိုးကို ခေါ်ဆောင်သွားတယ်။ နှစ်ပေါင်း 40 တောထဲမှာ လေ့လာပြီးတော့ နောက်ဆုံးခါနန်ပြည်ဝင်ခါနီးမှာ မောရှေကိုယ်ဝန်စားတော့ လက်ထောက်ဖြစ်တဲ့ ယောရှုကို ထပ်ပြီးမှာထားတာ။ ဒီအရိုးကို ထပ်ပြီးခေါ်သွားပါ။ ခါနန်ပြည်ထဲ ဆောင်သွားပါ။ ယောရှုခေါ်ဆောင်သွားတယ်။ ယောရှု 24:31 မှာ နောက်ဆုံး သူတို့တိုက်ပွဲတွေဝင်ပြီးတော့ ခါနန်ပြည်ကို ဝင်သိမ်းပြီးတော့ သူတို့ဝင်စားတဲ့အခါ ယောသပ်ရဲ့မြေလို့ သတ်မှတ်ထားတဲ့ အမွေခံမြေမှာပဲ မြှုပ်နှံထားတယ်။ ဒီနေ့ 1948 နှစ် မေလ 14 ရက်မှာ အစ္စရေးနိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေးရတယ်။ သူတို့ရဲ့နိုင်ငံ၊ သူတို့လွတ်လပ်စွာနေထိုင်တဲ့လူမျိုးတွေ၊ ကြီးပွားတိုးတက်ခွင့်၊ လူတန်းစားအညီ၊ လူများတကာနဲ့ တန်းတူရင်ဘောင်တန်းပြီးတော့ ကျော်လွှားနိုင်တဲ့အဆင့်ရှိတဲ့လူမျိုးတွေ ဖြစ်လာဖို့အတွက် ဖခင်တွေဖြစ်တဲ့ အာဗြဟံ၊ ဣသခါ၊ ယာကုပ်တွေဟာ အမြော်အမြင်နဲ့နေခဲ့တယ်။ လမ်းစဉ်၊ ဒီလမ်းကြောင်းကို ဆွဲခဲ့တယ်။ ဒီလမ်းကြောင်းကို သွားဖို့ ညွှန်ကြားနိုင်ခဲ့တယ်။ ရူပါရုံနဲ့ လက်ဆင့်ပေးထားတယ်။ ဒီနေ့ ဒီဖခင်က ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာ ရှိဖို့လိုတယ်။ ဘုရားပေးတဲ့ဖခင်တွေ ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်မှာ ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေမှာ ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့အစိုးရတွေမှာ ရှိဖို့လိုတယ်။ ဆုတောင်းကြဖို့ အရေးကြီးတယ်။ နံပါတ် 3 အချက် ကျွန်တော်တို့ကချက် ကျွန်တော်တို့ဘုရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဒီလိုရူပါရုံ၊ ဒီလိုလုပ်ဆောင်သင့်တဲ့အရာကို မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဒု n htawk lu ai. Hput di di na, matut na, dai shingran, dai galaw sa ra lam de, gwi gwi sa gwi chye ra ai, makam hpe anhte lu la ra ai. Yawshu laika daw kaba 24, kaji 15 hte hti shaloi, n dun rai. Hkanan mung de shang wa na shaloi, gara hku nga i, hpa baw galaw sha ga, hpa baw shalu sha ga, hpa baw tsun galaw ga, n nga, hpa baw ahkyak ai, hpa baw ahkyak ai, makam hpe shajeng, gara hku kam, Yawshu gaw tsun sai. Hkanan mung de hpu wa na mahkang, shang wa na hka na hpaw nga e, ngai hte nye nta masha, ngai hte nye nhku jan, nye a kasha ma ta ma, ma la ma, tu ma ta ma, yaw ma kaw ma lu ma lu ai, tsun ya ga, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law. Ngai hpang maga de n nga ai wa gaw, nye a gumlau maga de rai nga ai. Ngai hte kahkyin gumdin n re ai wa gaw, ayan ya rai nga ai. Nambat langai, Karai Kasang hte woi mahku mara ai kawa ni rai na rai. Kaning rai ningmu kaja, kaning rai dawdan da nna nga, Karai Kasang maga de n chye daw jang, Karai Kasang maga de n chye sit shang ai kawa ni rai yang gaw, anhte nawku hpung na machyi na re, anhte dinghku na hkrat su na re, anhte amyu ni manu mana na ayai aya rai na re, mungga mu re. ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လို ယူပါလို့ ဘယ်လို လုပ်ဆောင်သင့်တာကို ကျွန်တော် ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးတော့ သွားပေမဲ့ ဘုရားနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ငါနဲ့ ငါ့အိမ်သူအိမ်သားများ ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် ထာဝရဘုရားကိုပဲ ဝတ်ပြုမယ်ဆိုတဲ့ ဘုရားကို သက်သက် ဝတ်ပြုဖို့အတွက် ဘုရား ငါ့ဘက်နဲ့ မစုသောသူ ကျယ်ပြန့်သောသူ ဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့ ဘုရားနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက်ပြီးတော့ ဝတ်ပြုပြီးတော့ ဦးထောက်ပြီးတော့ နံပါတ် 1 ဘုရားကို ကျွန်တော်တို့ ရွေးချယ်မထားတဲ့ မိသားစု၊ အသင်းတော်၊ နိုင်ငံ၊ အစိုးရ၊ အကွဲတလဲ အစိတ်အမြွှာ ကွဲပြားမှာ ဖြစ်တယ်၊ ဆုံးရှုံးမှာ ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကြားစွာ။ တနည်းအားဖြင့် ဘဝ မတွတ်တာ ကရယာမကားတဲ့ စတိဒုံနဲ့ ရှရလာ စပ်ဝီးနာ တိုင်း အခက်ပါပဲ မစုံနာ မလီခုနာတော့ ကရယာမစုံ re, Karai sharawng ai, Karai jaw ai lam re, hput di daw jau na rai sai, nga yang, hpa baw di ra ga nga yang, anhte dingnyawng nawku na, san seng ai sakse lam hte woi awn chye na rai ahkyak. Dai ni anhte kawa ni jaw gaw rai jaw sai, dai hpa gaw rai, hkrit kamyin ai hte hput di dingnyawng ai sakse lam n nga ai majaw, dinghku nta masha ni hpe ayai aya shadim ai, nawku hpung hpe ayai aya shadim kau ai, amyu hpe ayai aya shamat kau ai, shadaw kau ai, sut kau ai lam byin rai lu ai re. Yawshu laika daw kaba 5, kaji 14, 15 hti rai ai rai. Yawshu gaw Hkanan mung de shang wa na mahkang, manu mana nhtu kaba ni hpai na na, shi gasat na matu, manu mana shi hkyen lu nga. Nhtu kaba hpyi na shi hkyen na shi, shi a hku gaw, nhtu kaba hte tsap nga ai, ntawng nhtu hpe shaw nna shada taw nga hpe mu yang, kajawng lu, ya nang kadai rai, nang hpyen re i, ga makoi sa gaw, ga makoi lu sa gaw, hkam na rai nga, ya nang kadai rai, nang anhte maga tsap ai wa re, hpyen maga wa re, n re ai, anhte maga n tsap ai, hpyen a maga n re ai, ngai gaw Israela amyu hpe yu ai, hpyen jau ai wa re, Madu Yesu Hkristu, hkum sumsing hkumhkrang hte, shinggyim masha hpe ndai shi yang, galoi mungga shi a dingsa mada, Israela hpe makawp maga ai, makawp matu hpye na maga, hpyen jau maga, lamu kasa daju re. Dai rai ngai, Israela luksuk hpyen hpung hpe woi awn ai hpyen du jau hpung wa shi re nga shaloi hpa gaw re, dai rai ndai ga shi. Shaloi Yawshu gaw kadai du re, kadai woi awn ai wa re, ngu hpe shi chye. Shaloi Yawshu gaw dingnyawng nawku ai, dingnyawng nawku ai gaw kalang ta, dingnyawng nawku ai gaw kalang ta, ga na shagun kap, dingnyawng nawku ai, nye a madu e, na a mayam wa hpe tsun, na a mayam wa hpe hpa tsun yu ma ta? Ameng shi, hpa baw madu e hpa baw tsun ma ta? Nang matsun, nang she dap wan maju e, nang she woi wa e, matsun e, nga shaloi, ga ai du. Dai hku gasat u, dai hku shakrit u, dai hku wang u nga, nambat langai, na a hkyep dim rawng u. Nang kabye ai ga gaw chyoi pra ai ga. Dai ni kawa n dum ngu ai, dai gaw, bungli grai galaw shakawn ai. Ningmu gaw kaja sai, shingran gaw kaja sai, masing gaw kaja sai, yawng zen, a baw ra ai. Ngai madu zawn, ngai madu. Ndai nawku hpung a woi mung, kabya nsen, ndai nawku hpung a woi mung, hpungtau, hpungtau, madu hku tsun. Anhte a mungdan hpe hkum ai, anhte a rawt na hpyen hpung hpe woi wan na, tau an chyu, Karai Kasang hte madu hte dan dan n dum gaw, anhte gaw wa ni, anhte la ni, laga lahtum malu gaw wa rai, latak htum malu gaw wa rai, ngai shi kaw dat ga, anhte dai hkrit hkungga, anhte galaw nga, nawku magam dum ni, anhte daw jau na magam dum ni, woi wan nga dum ni, sak jaw nga dum ni, hkyen lajang ya nga dum ni, bungli bungli shagu gaw, san seng ni, hkrit hkungga, hkrit kamyin ai hte dut di di nna, san seng ai sak hkrung lam hte anhte galaw sa. Yawshu, စစ်သင်တန်း ပြည်ချုပ် Yawshu, ခန္ဓာကိုယ်ကို ဝင်စားသော တိုက်ပွဲကို ပြင်ဆင်တဲ့အချိန်မှာ သူ့ရဲ့ရှေ့မှောက်မှာ အင်မတန်မှ ကြီးမားပြီး ခိုင်ခံ့ပြီး အင်မတန်မှ လူတစ်ယောက်ကတွေ့ ဓားကိုကိုင်ပြီးတော့ လက်ရှည်ထုတ်ထားတယ်။ မင်းဘယ်လိုလဲ။ ငါ့ဘက်ကလား၊ ရန်သူဘက်ကလား။ မင်းဘက်လည်းမဟုတ်၊ ရန်သူဘက်လည်းမဟုတ်။ ထာဝရဘုရား ကောင်းကင်ဘုံရှင်ကို အုပ်ချုပ်တဲ့ ကောင်းကင်တမန်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ အမိန့်ရှိတယ်။ ကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမလဲ။ အမိန့်ရှိတယ်ပြောတဲ့အခါ မင်းရဲ့ဖိနပ်ကိုချွတ်။ သန့်ရှင်းတဲ့လူဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ဖခင် အစီအစဉ်ကောင်းတယ်။ ရူပါရုံရှိတယ်။ လုပ်ဆောင်သင့်တာကို လုပ်ဆောင်နိုင်တယ်။ ဘုရားကလည်း ရွေးချယ်ထားတယ်။ ပြဿနာမရှိဘူး။ ဘာပြဿနာရှိလဲ။ ကျွန်တော်တို့ သက်တာမှာ ဘုရားကို ဦးစီးဦးရွက်ပုံနေရာမှာ မထားဘဲနဲ့ ကျွန်တော်၊ ကျွန်မ၊ ကျွန်တော်ရဲ့အစွမ်းနဲ့ ကျွန်တော်သွားပြီးတော့ အုပ်ချုပ်တဲ့အခါမှာ၊ လုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ သက်တာ သန့်ရှင်းတဲ့သက်တာ မရှိဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အာဏာမှာ၊ ကျွန်တော်ရဲ့အခွင့်မှာ၊ ကျွန်တော်ရဲ့အခွင့်မှာ လုပ်ဆောင်နိုင်၊ တတ်နိုင်မှုမှာ လုပ်ဆောင်တဲ့အခါမှာ ကျရှုံးမှုတွေ၊ အိမ်ထောင်စုမှာ ကျမှုတွေ၊ တိုက်ပွဲမှာ ကျတာတွေ၊ အစိုးရတွေမှာ တပွဲဖြစ်တာ၊ ဆုံးရှုံးတာ ဖြစ်တယ်။ ဒါကို ဆက်လက်ပြီးတော့ ယောရှုက ဒီမှာ သင်ခန်းစာယူသွားတယ်။ တိုက်ပွဲမစသေးဘူး။ ယောရှုက သင်ခန်းစာယူသွားတယ်။ ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ ဒူးထောက်ခြင်းနဲ့ သန့်ရှင်းတဲ့သက်တာနဲ့ သူလုပ်ဆောင်ရမယ်ဆိုတာကို သိပြီးတော့ သူက ယေရိခေါမြို့ကို သိမ်းတယ်။ အာအိမြို့မှာ တိုက်ပွဲမှာ သူ့ရဲ့စစ်သားတွေက ခိုးထားတဲ့အတွက်ကြောင့် တစ်ခါရှုံးတယ်။ တစ်ခါပဲရှုံးတယ်။ ယောရှုရဲ့သက်တာမှာ ရှုံးတာမရှိဘူး။ ဘုရားကို ဒူးထောက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒူးထောက်တာမရှိဘူး။ သူ့ရဲ့လူမျိုးတွေ ဒူးထောက်တာမရှိဘူး။ အမြဲတမ်းအောင်တယ်။ တိုက်ပွဲဝင်တယ်။ လွတ်လပ်ရေးရတယ်ဆိုတာ သိရတယ်။ ဒါဒီ Karai Kasang hpe hkrit hkungga daw jau hte, hpyen gasat ai bungli gaw grai a bungli re, hpaga ga gaw grai a bungli re, kashu kasha woi gaw hpaga bungli re, Karai Kasang a bungli re, n chye sha, n san n seng ai hpaga sha, anhte sak hkrung lam hte awu asin de na ladaw sa wa yang gaw, ayai aya, lunggu lungra, hkrat sum machyi makaw hkra sha ya rai nga ai, anhte dum hkra ahkyak ai re gaw, manga hta ngu ma lu sai, shagrit shingnyam ai hpe n hpun dagraw nga ai. Shagrit shingnyam ai hpe n hpun dagraw nga ai. Kawa ni, lam matu hta hpung kyang sai, Karai Kasang hpe daw jau sai, chye na sai ni rai yang, labat ai, ahkyak ai rai gaw, shagrit shingnyam ai hpe n hpun dagraw, n hpun dagraw malai ai hpe, kata kaw na myit masin kaw na, shagrit shingnyam ai. Karai Kasang gaw gumrawng ai ni hpe shadang na timung, myit ging ai ni hpe chyeju jaw mu ai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw ram ging ai aten hta e, nanhte hpe shagrau shatsaw dat nna, shi a n-gun rawng ai lata npu e, tinang bai myit anem nga mu, nga tsun da. Dai ni ngai Laiza kaw du ai shaloi, dap awn kaju hte hpring mi hkrum, Laiza buga hpung na hpung sara pa hkrum ai shaloi, gara hku hpyi ai wa ngai rai nna wa, shi hpe ngai wa mu shaloi, hpyen jau bu langai hta, hpyen jau bu langai mu ai hta, mu ai hta, shagrit shingnyam ai hte, Karai a npu taw na, hkrit hkungga ai Karai hpe daw jau, Karai a npu taw nga ai masha langai re ai wa mu ai. Abraham Lincoln, George Washington, ndai mungdan hte Karai a mungga hte n rai yang, ngai gara hku n lu woi wa ai, Karai a hpaji hte n rai gara hku n lu woi ai, hpun ni sha n di yang, ngai gara hku na mungdan lam hte n-gun hpai lu ai ngu hpe, Abraham Lincoln sai, George Washington sai, shagrit shingnyam, Karai a man hta n shang n sha re, shagrit shingnyam na ap ai majaw, mungdan hpe lu ma ai, awng dang ai. Abraham Lincoln ni, George Washington, America ပြည်ထောင်စု တည်ထောင်ခဲ့တဲ့ ဖခင်ကြီးတွေ 2000 Dallas မြို့ရောက်ရင် Thanksgiving Square ဆိုတာရှိတယ်။ Thanksgiving Square ရှိတယ်။ အဲ့ဒီ Thanksgiving Square သွားလေ့ရှိပါ။ အမေရိကန်နိုင်ငံ ဘယ်လိုတိုးတက်လာခဲ့တယ်၊ ဘယ်လိုထွန်းပေါက်ပြီးတော့ ကမ္ဘာမှာ နံပါတ် 1 ဖြစ်တယ်။ အခု နံပါတ် 1 ဖြစ်ချင်မှဖြစ်တယ်၊ ဒါပေမဲ့ နံပါတ် 1 စံပိန်ကျွဲတော့ရှိပါသေးတယ်။ အမေရိကန်နိုင်ငံက စံပိန်ကျွဲတော့ရှိသေးတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလိုကျွဲအဆင့် စံကလည်းကျွဲတော့ ရှိနိုင်သေးတာလဲဆိုတဲ့အခါမှာ ဒူးထောက်တဲ့ဖခင် Abraham Lincoln လို့ခေါ်တဲ့ သမ္မတကြီး၊ George Washington လို့ခေါ်တဲ့ သမ္မတကြီး၊ ဒီနိုင်ငံရဲ့အပေါ်ကို ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် သမ္မာတရားအားဖြင့် ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးမရှိတာ ကျေးဇူးနဲ့ ဉာဏ်ပညာမရရင် ကျွန်တော် ဘယ်လိုမှ အုပ်ချုပ်နိုင်ဘူး၊ ဘယ်လိုမှ မကွယ်ကာနိုင်ဘူး၊ ဘယ်လိုမှ မထူထောင်နိုင်ဘူးဆိုတာ မြင်တဲ့ဖခင်ဖြစ်တော့ ဒူးထောက်ပြီး နှိမ့်ချပြီး ဘုရားကိုအုပ်ချုပ်ဖို့ ဦးဆောင်ခွင့်ကို ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် ယနေ့ သူတို့ စံပိန်ကျွဲအဆင့်တော့ရှိသေးတယ်။ နောက်ဆုံးအဆင့်မှာ ကျွန်တော်တို့ဟာ သန့်ရှင်းသောအသက်တာနဲ့ သန့်ရှင်းသောလက်ကို အမြဲတမ်း ဘုရားရှေ့တော်မှာ မြှောက်ပြီးတော့ မိမိရဲ့မိသားစုနဲ့ မိမိရဲ့အသင်းတော် မိမိရဲ့နိုင်ငံ မိမိရဲ့အသက်တာအားလုံး အမြဲတမ်း ဘုရားရှေ့တော်မှာ အပ်နှံဒူးထောက်တဲ့ဖခင် လက်မြောက်တဲ့ဖခင် တကယ်ပဲရှိဖို့လိုတယ်ဆိုတာ နှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာ မြင်ရတယ်။ တိမောသေ ဩဝါဒ ပထမစောင် အခန်းကြီး 2 အငယ် 8 မှာ တွေ့ရပါတယ်။ Dai hpe hput di ai sha n-ga, nye na hte dum rawng ai hpe Karai Kasang n ra ai majaw, anhte matut nna, anhte Karai Kasang n ra mahkra hpe lata sharawt nna, Karai Kasang kaw sharawt nna anhte ap ai rai yang, dai rai nna, masin n pawt lawm nna, ndang kalang n re ai hte, lasha ni chyoi pra ai lata sharawt let, shara shagu hkan e akyu hpyi nga na hpe ngai ra nga nngai, da. Anhte na na dat tu, masha wa rai na e matsa pawt kau nga ai hte marawn na pawt na na, anhte na hkap pawt ai, anhte sharawt na, anhte wa la ni dang dang hkat ai gaw, ga lawm hkat ai gaw, ning hte marau rang na, lata lahkum rawt, lata lahkum sharawt ai hku n re ai sha, anhte lata lahkum sharawt na lam n rai nna, Karai Kasang a kaw sharawt na, surrender. Madu e, ngai n dang lu, ngai n gawn lu, n ba lu, n gun hpai lu, kaning n chye di ai, galoi maren a hta, makap da, kyem da, lungbawng, chyu la n gun ai sha, asak hta hpyan na, kata sharawt na, Karai kaw sit shang wa ai rai yang, anhte amyu masha awng dang, anhte amyu masha rawt wa, anhte ahkaw ahkang de nga pra wa ai, kawa hta hpyan ai. Mawshe gaw shi lata sharawt yang, Israela masha ni dang ai, dang wa ma ai. Shi lata jahkrat yang, Amalek ni dang wa ma ai. Pru mat wa ai ma, shi Israela masha ni majan tsat ai shaloi, shanhte amyu masha tai ai, Amalek gaw shanhte amyu na pru wa ai, Abraham a nungji kaw na hkrat wa masha hpyan ai. Karai Kasang hpe amyu ni hpe hpyen tai masha ni gasat hkat ai shaloi, ndai Mawshe a lata hpe sharawt nna, kyu hpyi na, lata ladawn nna sharawt nga yang, galoi mung dang, lata su na jahkrat dat yang, lem hta gaw re, lata jahkrat dat yang sum wa, lata sharawt nna, shaman nna, lata sharawt yang, galoi mung kyu hpyi sharawt nna ap nga yang, dang wa yang, hpa baw di, Arun hte manang ni gaw Mawshe lata su wa na re majaw, Mawshe a lata hpe mahku mara nna sharawt na, dai ni anhte kawa ni gade lam kyu hpyi, gade lam amyu a lata sharawt na, gade kyu hpyi, anhte kyu hpyi gaw nga, kyu hpyi kanu ni nga, kyu hpyi dinggai ni nga gaw, hpung shagu kyu hpyi ya ai, kanu ni kyu hpyi gaw hkrai lam gaw re ai. Ndai kyu hpyi ai gaw kanu ni lata nga e, zawn gaw, kaja nga wa ai, anhte kawa ni gaw nga ai. Lata sharawt na, ga lu ga mawk ai, chyoi ai, chyang ai, ngu na, lahkum sharawt ai gaw n re ai sha, chyoi pra ai lata hpe sharawt na, Karai hpe tinang a amyu, tinang a dinghku, tinang a hpung lit hpe sharawt, ladawn ga, dai rai dang, Amalek ni dang dang ai gaw, anhte lata jahkrat kau yang dang, anhte hpyen dang, anhte lata sharawt yang dang ai, Mawshe dang ai, htum hku na gaw, anhte kaw na, Ndai zawn re na anhte Karai Kasang jaw ai ningmung dawdan da lam ni hta, shingran hta, anhte gwi gwi hput di di daw jau na san seng chyoi pra hte anhte hkawm sa sha n-ga, anhte gwi gwi Karai a ga si matsun hte, myit mu myit hkut da let, padang dingdu hkra, padang dingdu ai share shadan tai ra ai, share ningdu tai ra ai. Yawshu laika daw 14, 12, Hkaleb ni, Yawshu ni, Hkanan mung de sha ai, 40 nlang sa ai. Hkanan mung lu la ai, 40 ning jan sa ai. Rai timung, n lu zing ai bum n nga ai. Dai n lu zing na shi bum, dai bum, dai kaw nga ai amyu ni gaw, Anak ngu masha, grai hkying hkam ai amyu ni, kadai ntsa zing na sai. Nanhte kabye ai mahkra bai jaw na nga, kadai ntsa la ma sai. Lu la, jarit lu la, ga kaw sha, Israela amyu ni, garan la na nga ma shaloi, myit n dik ai kawa, Yawshu hte rau Hkanan mung de gasat shang nga ai, Hkaleb gaw asak 85 nga sai. Ngai hpe ndai bum jaw, ndai bum hpe zing la na bum hpe jaw, ngai nang hte rau Hkanan mung de ginyu shang ai shaloi, ngai asak 40, ya 45 ning rai sai. Ya du hkra rai timung, asak 85 ning rai timung, ngai n-gun naw ja ai, naw dang di lu ai, bum ndai hpe zing na hkang jaw rit, hkang hpyi la na, sat zing na, dai ni anhte kawa ni, matut na naw zing na, matut na naw shakut na, tinang a dinghku a matu, tinang a amyu a matu, tinang a nawku hpung a matu, tinang a shawng lam a matu, anhte n shangut da yang, ya ndai ban hta anhte n shangut yang, ndai shangut. Anhte ban hta, lai wa sai ban hta, na kaji wa ni shangut da ai zawn, anhte ban hta anhte lahkam lu hte lahkam da na anhte share shagan share ning a myit masin hte, magrau grau ai hte, naw gasat la ra, naw madu la ra, chyeju ni hpe gasat zing la lu na, anhte magrau grau nga, makam magrau grau nga, madat magrau nga, hkan sa nga, nau su, aya she, pri a hka let, su chyeju meng nga, ဆက်ပြီးတော့ သိမ်းပိုက်ရဦးမယ့် တာဝန်ရှိတယ်။ ယောရှု အခန်းကြီး 14 ငယ် 12 မှာ ခါနန်ပြည်ကို ဝင်စားသွားတဲ့ ယောရှုဟာ ခါလပ် အသက် 85 နှစ်ရှိတယ်။ ယောရှု ခါလပ် 45 နှစ်တိုင်တိုင် ခါနန်ပြည်မှာ ဝင်စားပြီးတော့ တစ်ဦးချင်း တစ်ဦးချင်း မိသားစုတွေ နယ်မြေကို ရပြီးတော့ သူတို့ ခွဲပြီးတော့ နေထိုင်ခဲ့တော့တယ်။ နေထိုင်ခဲ့ပြီးတော့ လုပ်ဆောင်နိုင်တော့တယ်။ သိမ်းပိုက်ရဖို့ မြေရှိသေးတယ်။ အဲ့ဒါ တောင်။ အဲ့ဒါ အင်မတန်မှ မြင့်တဲ့တောင်၊ ဟေဗြုန်တောင်လို့ ခေါ်တယ်။ ဟေဗြုန်တောင်။ အဲ့ဒီတောင် ရန်သူရှိတယ်။ အင်မတန်မှ ခိုင်ခံ့ တပ်စွဲတဲ့ ရန်သူရှိတယ်။ အဲ့ဒီတောင်က တောင်ကို သိမ်းပိုက်ဖို့ရန်အတွက် ခါလပ်က အခွင့်တောင်း၊ ယောရှုတောင်း၊ ယောရှု၊ ဒီတောင်ကို ငါ့ကို ပေးပါ။ ငါဟာ ခါနန်ပြည်ဝင်တုန်းက အသက် 40၊ ခါနန်ပြည်ကို ဝင်ပြီးတော့ 45 နှစ်ရှိပြီ။ ငါအခု အသက် 85 နှစ်ရှိပေမဲ့ ယခင်ကဲ့သို့ ငါသန်စွမ်းနိုင်ပါသေးတယ်။ လုပ်ဆောင်နိုင်ပါသေးတယ်။ အိုပေမဲ့ ငါလုပ်နိုင်သေးတယ်။ ဒီတောင်ကို ပေးပါ။ သွားပြီး တိုက်ခိုက်တယ်၊ သိမ်းပိုက်တယ်။ အဲ့ဒီတောင်ကို ခါလပ်အမျိုးတွေ ရတယ်။ ဒီဘုရားက အပ်လိုက်တယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဖခင်တွေ၊ ဆက်လက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်တွေအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မိသားစုတွေအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တိုင်းပြည်အတွက် လုပ်ဆောင်ရမယ့်ဟာတွေ ဖခင်တွေ တာဝန်ရှိတယ်။ ရှိတဲ့စည်းစိမ်၊ ရှိတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ အသိဉာဏ်တွေ ဆက်ပြီးတော့ ဒီထက်မက ကြီးမားတဲ့အမှုကို ပြုနိုင်ဖို့အတွက် ရဲရင့်သော သူရဲကောင်းကဲ့သို့သော နာခံသော ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ဆက်လက်လုပ်ဆောင်သွားဖို့ အရေးကြီးတယ်ဆိုတော့ ဝေမျှချင်တယ်။ ဘုရားရှင် ရောက်ရှိတဲ့ ကောင်းချီးပါစေ။ ကြွယ်ဝကြောင်း ချီးမွမ်းကြပါ။